Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн мин эһиэхэ биһиги музейбытыгар хараллан сытар чорооннор коллекцияларын туһунан кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, Эдуард Карлович Пекарскай тылдьытын киирэн көрүөххэйин. Онно чороон диэн тыл аттыгар чороҕон диэн тыл бар. Бу чороҕон диэн тыл эмиэ суолтата чороон диэн эбит. То же самое, что и чорон, кубочек диэн кини тылбаастаабыт. Чороҕон диэн тыл чорой уонна он диэн сыһыары аат тылы сыһыары тыл курдук суруйбут. Онтон биһи билэрбитинэн сахаларга кыра Чороон диэн холобура чорохой диэн ааттыыбыт, чохообул диэн ааттыыбыт. Онон сиэттэрэн бу чорой диэн тыл туохтан эмит чорбойон, быган эбэтэр туруору көстөн кэл диэбит курдук суолталаах тыл эбит. Онон биһиэхэ оттон хахабыт тыла сүрдээх баай, онно киниэхэ дьүөрэтэн атын да тыллары булуохха сөп, чорбойор, чоройор, чолоҕор, чоруҥ соҕотох диэн тыллар эмиэ бааллар. Өссө да элбэх тыллар бар буолуохтарын сөп. Оттон мин буолана уопсайынан бу итиннэ сиэттэрэн эмиэ бу чороону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу чороон чаастарын сахалыы аатынан ааттыырбытыгар биһи туох хайдах диэн ааттыахпытын сөбүй. Холобура, биһи убаастыыр сүгүрүйэр киһибит искусствовед Иннокентий Афанасьевич Потапов бу кинигэтэ биһиэхэ куруутун настольный кинигэ кэриэтэ буолар. Бу кинигэҕэ кини хуруйарынан бу үөһээ өттүн кини устье диэн ааттыыр. Биһи сахалыы айах диибит. Онтон бу айах көрүҥэ эмиэ үс көрүҥнээх холобура кини мүмүрү буолуон сөп, иһирдьэ киирбит эбэтэр таһыгар тиэрэ айах диибит, онтон көнө айах диэн эмиэ баар буолаллар. Холобура, айаҕа тиэрэ бардаҕына, манна венчик диэн үөскэтэр, бу венчик диэн буолар, онтон ол синньээн кэлэр сирин моонньо диэн, туох шейка диэн ааттанар. Онтон дьэ кэтирээн бардаҕына бу санна диэн ааттанар. Уонна уопсайынан бу чороон бу үөһэттэ Тулова дэнэрсэ. Бу Тулова бу кэтирээн кэрэр култаҕар сиригэр энтази син диэн ааттыахха сөп. Онтон дьэ түһэр сиригэр хорохтор бүөрэ диэн ааттыыллар, түгэҕэ диэн ааттыыллар. Онтон дьэ бу атаҕыгар түһэр кэлэ перехват ножки диэн. Ол да атаҕын тутулуга, онтон дьэ бу атаҕа бэйэтэ барар. Ол кэннэ бу хаамай кэтирээн кэлэр сирэ основание ножки, поддона дэниэн сөп, онтон сахалыыта буолана атах олоҕо дэнэр. Чорооннору уопсайынан барытын хатыҥтан оҥороллор. Иһи билэҕит биһи Сахабыт сири территорията 72% бүтүннүү ойуур сирэ буолар. Бу ойуурдаах сиргэ сүнньүнэн барыта тиит мас үүнэр. Ол ойуур 2 бырыһыана хатыҥ мас ылар эбит. Бу урук даҕаны бу хатыҥ маһы көрдөөн булуохха наада эбит. Кини сииктээх, күлүктээх оҕус сирдэргэ үүнэр хатыҥы талаһатыыллар эбит. Тоҕо диэтэр, осенан хатыҥ бэйэтэ маһа сүрдээх пластичнай. Онон сөбүлээн уус дьоннор, чороонньуттар ону тутталлар. Ону кинилэр илиилэрэ киидэҕинэ бу иһит-хомуос уопсайынан араас формалаах фигурнай чаастара барыта сүрдээх табыллан оҥоһуллаллар эбит. Биһиги музейбытыгар бүгүҥҥү күн туругунан үс сүүсчэкэ кэриҥэ мас чорооннор бааллар. Бу мантан олох оһуоба былыргылара оттон биһиги археологическай хаһыылартан булуллубут 12 чороонноохпут. Онтон кэлиҥҥи оҕус 10 ахсыс үйэттэн саҕалаан 19 үйэ, 25 үйэ саҥатыгар сыһыаннаах чорооннорбут, 118 чорооннордоохпут. Онтон кэлиҥҥилэр ити 25 үйэ икки саҥарыгар фабрика Сардаана оҥоһуктара, сувенирнай оҥоһуктар, биирдиилээн дьон бэйэлэрэ оҥорбут маастардарын биэрбит үлэлэрэ бааллар. Мин миэхэ бүгүн кэпсиэхпин өссө сөп бу маҥнайгы биһиги музейбытыгар киирбит чороон туһунан. Бу чороон 1911 сыллаахха 182 нүөмэринэн киирбит эбит. Кинигэ оһоруллубутунан чороону Өлүөхүмэ уокуругуттан Кыыллаах арыыттан аҕалбыттар диэн суруйбут. Бу чороону туттарбыт эбит Афанасьева Татьяна Андреевна диэн куорат олохтооҕо. 1915 сылтан 1917 сыллаахха дылы Саха сиригэр политсыылкаҕа Емельян Ярославскай кэлэн бу биһи музейбытыгар үлэлиир консерваторынан кини бу чороону көрөн интэриэһиргээн уруһуйдаан ылбыт бу копиятын көрөҕүт. Оччолорго вершок диэн туһунан кэмэйдииллэр эбит, ону бу үрдүгэ 4 сантиметрдаах чороон. Бу чороон интэриэһинэйэ диэн Көрөгү кутук үөһэ өттүгэр арочнай уруһуйдаах. Арочнай диибит, эбэтэр сарбынньах ойуу диибит. Ону ол сарбынньах ойуута арыый да атыннык барбыт, таҥнары уруһуйдаммыт. Сөп бу буолана эбэҥкилэр оҥорбут эбэҥкилии оҕус оһуор буолуон сөп диэн сабаҕалааһын бар. Уонна түөт эрээт аллараа киниттэн түһэллэр. Тоноҕос ойуу диэбит, ураһа ойуу диэххэ сөп. Ону кини бу хаамай халыҥ кура үөһэ тоҕоро бар. Бу сын типичный соус чорон диэххэ сөп. Обычно бу саха чоронугар ортоку туор кэлэн кура халыҥ буолар. Сөп. Уонна бу аллара өттө эмиэ үрдээх интэриэһини били долгуннуу түспүт атахтаах. Онтон баттыгар биһи көрөбүт Бүлүүттэн кэлбит чороону из Вилюйского округа диэн хуруктаах эмиэ бүтүннүүтэ бу ханан да олох аһаҕас сирэ суох, халлаана суох диэххэ туох эмиэ сарбынньах ойуулары көрөбүт. Бу манна сарбынньах ойуулары уже үөһэ көрөн тураллар, онтон бу манна аллараа өттү. Чороон бэйэтэ оҥоһугунан онтон 19 үйэ буолуон сөп. Онтон эрдэтээҥи быһыыта даҕаны бу ойуута даҕаны соччо сөп түбэспэт курдук. Хомойуох иһин бу манныгы чорооммут булуллубатаҕа. Оттон биһиэхэ араас түгэннэр буолуталаабыттара. Бу фондохранилище ууга да барар кэмнэрэ бааллар этэ. Эбэтэр хайа ыраах атын сирдэргэ музейдарга дуу хайамит оччолорго оннук практика баар этэ холобура ити киностудияларга ин биэрэн кэбиһэр түбэлтэлэр актана докуменнарынан оннук барбыт буолуон эмиэ сөп. Биһи ону эрэнэбит баҕар хантан эмит көстөн кэлиэ. Биир эмит дьон көрдөххүтүнэ бу чороону маннык онну көрбүтүм диэтэххитинэ баһаалыста биһиэхэ биллэрээрин. Онтон билин мин Иван Васильевич Попов чорооннорун кэпсиэхпин баҕарабын. 1917 сыллаахха Тааттаттан Ытык Күөлтэн биллэр этнограф, худуоһунньук Иван Васильевич Попов элбэх малы аҕалбыта. Иһиннигитэ мин көрдөрөбүн бу образецтарын. Бу чорон холобура олох былыргы чорон 16 үйэтээҕи буолан сөп. 16 үйэтээҕи чорону маннык иһиннигитэ туруорабын. Ото бу кини бэйэтэ бу Ытык Күөлгэ олорон быһыытынан бу Таатта эҥэр хомуллубут буолуон сөп бу коллекцията. Көрөгүт курдук бу манна дьэ култаҕарыгар олох кини били былыргы туой иһиттэгэ били налипной диэххэ сыһырыллыбыт валиктарыгар майгынныыр бу олох чорбойон таххан кэлбит манан көрөн сирдэтэн киһи билиэн сөп бу былыргы чорооннор туохтара диэн бэлиэлэрэ ону бу наар барыта биир кэлимсэ оһуордар туоһулуулар бу формата атаҕа даҕаны бу синньигэһинэн бу култаҕара кэтитинэн үмүрү айахтааҕынан бу биһиэхэ бу былыргы чороону туоһулуур. Бу манна бу тоноҕос ойууну эмиэ көрөбүт, ураһалыы эмиэ охсуллубут бойуулары көрөбүт. Мин манна быһа түһэн эттэхпинэ, учуонайдар араас көрүүлээхтэр хэп чороон хайдах үөскээбитигэр. Холобура, Иннокентий Афанасьевич Потапов этэринэн бу чороон үөһэттэ холобура бу ыаҕайалары санатар ойуута мандара барыта ыаҕайа формата даже майгынныыр диэн этэр кини онтон бу аллараа өттө кырдьык туохтарга майгынныыр диэти скифский котел индиан истибиккит буолуо былыргы түүр омуктарга тархана сылдьыбыт чаҥ алтан котелларга майгынныыр формалаах диэн этэр ол гынан баран элбэх учуонайдар бааллар элбэх киһи элбэх санаалаах бэйэтэ көрүүлээх Холобура, эмиэ биллэр улахан археолог, историк Алексей Павлович этэринэн бу чорооннор былыргы түүр омуктар туохтарыгар майгынныыр диир, туой иһиттэригэр диир. Эти ойуута, бичигэ, быһыыта ин майгынныыр диэн этэр эбит. Эн бу фондаҕа элбэх чороону кытта алтыһан үөрэппит киһи буоллаҕын дии. Оны ити улуустарынан арахсар да ойуута, дьарҕаата, чороон быһыыта, оннук баар буолааччы дуу? Отон оннук дьиэ улахан үлэ барыахтаах сөп. Ол гынан барантан кэпсээтэххэ эмиэ холобура бу маннык бар. Бу иһиннигитэр үс атахтаах чороон бар. Бу чороон холобура Сунтаар Тойбохойуттан кэлбит. Бу манна эмиэ кыракый историялаах этэ. Кумаров Гаврил диэн киһи оҥорбут. Бу киһи буолана Тойбохойго Сыралта күөл таһыгар Туойдаах диэн сиргэ олорбут. 1920 сыллаахха олох отой кыдьан өлбүт диэн оннук историялаах эбит сөп. Ону буолана дьонунан через таххаммын бу киһи аймахтарын булан ылабын. Уонна бу быйыл кинилэри кытта көрсөммүт кэпсэтэммит, онно быһаарбыппыт олох даҕаны бу кини араспаанньата Кумаров буолбакка Егоров Гаврил диэн эбит сөп. Гаврил Кумаров кэргэнэ Мария Алексеевна диэн эбит. Кини аҕата Кугас Өлөксөй диэн хос ааттаах эбит сөп. Ону ол били биэрпис ыыталларыгар осена кини ити чугас дьоннор инин Кугастар диэн хос ааттаан кэбиспиттэр. Онтон ханнык эрэ кэмҥэ ол биэрэпис ыыппыттарыгар тоҕо эрэ Кугас диэнтэн быһылаах Кумаров диэн суруйан кэспиттэр Гаврилы. Иннинэн оннук баран хаалбыт сөп. Онон сорохтор буккуйаллар эбиттэр. Ону 1979 сыллаахха бу Егоров Гаврил буолар буолла кини сиэнэ Мария Спиридоновна бу чороону музейга аҕалан түөрт чороону туттарар, биир балкак туттарар. Ону бу көрдөххө үс атахтаах чороонноро бука бары бу атахтар били ат туйаҕын буолбакка көрөҕүт туохха майгынныы. Бу кэнэ манна олох Быһыллан хаалбыт курдуктар бу. Хаамай уһуктарыгар кэлэн атахтара. Ону буолана мин коллегам Нелли Гаврильевна Кондакова Москваҕа 2015 сыллаахха музей декоративно-прикладного искусства диэн музейга сылдьан онно эмиэ ровно Тойбохойтон киирбит чорооннор көрдөрбүтэ хаартыскаларын онно бука бары ити үс атахтаах чорооннор холобура бу маныха бу курдук быһыылаах буолаллар эбит. Манан сирдэтэн көрдөхө бу Тойбохойго маннык атахтарын оҥоруу үөдүйбүт диэххэ сөп. Туспа киһи атахтарын эрэ үөрэтэргэ эмиэ үлэ ыытыан сөп курдук. Атахтарын эмиэ туспа ураты уруһуйдаах буолаллар. Кэрдиис ойуулар көрөбүт, биһиги параллельно ыытыллыбыт уонна бу иннигэр буолана атаҕын иннигэр бу маннык эмиэ сытыары быһыллыбыт ойуулары көрөбүт. Уонна бу оһуора мандар эмиэ буотун бу тараах ойуу диэн от ойуу диэн сахаларга уйгу быйаҥ үүнүөх төрүөх барыта чэчирээтин диэн бу маннык суолталаах ойуу түһэр бу үгүс чорооннорго көрөбүт маныга нууччалыы гребенчатый орнамент диэн ааттыылар сеп тараах ойуу дииллэр хороҕор бу эмиэ баты ураһалыы ойуулар бараллар онтон бу биир ойууну биһи ти улаханнык ахтыбаппыт бу дьураа ойуу быа ойуу диэн баар буолар хэп кини буолан эмиэ куруутун линейный орнамент диэн ааттыыбыт нууччалыыта хэп бу линейный орнамент куруутун бу орнаменнары нар хайа баҕарар орнаменнар кытыытыгар куруутун ыытыллар хэп Аны ти этэн аһарбыт аһарбытым курдук Иннокентий Афанасьевич Потапов кинигэтигэр баар наһаа үчүгэй бу былыргы чорооннор уруһуйдара баалларынан биһиги бэйэбит реставраторбыт Протопопов Василий Егоровичтин проект курдук хаҕалааммыт бу былыргы чорооннору үтүктэн оҥорорго холоммуппут. Бу холобура көрөргү иһиннигитигэр көстөр чороон бу 16 үйэҕэ олоро сылдьыбыт Дьүлэй нэһилиэгэр билиҥҥитэ Туора Күөл нэһилиэгэ буолар. Тааттаҕа олоро сылдьыбыт Чаҕаан өттүк диэн сүүнэ баай киһи баар эбит. Ол киһи көмүүтүгэр сэһэн буола 1945 сыллаахха ити Таатта оройуоннааҕы музейын үлэһиттэрин кытта тахсаннар көмүүтүгэр бу маннык иһити булан ылбыттар. Бу иһит булана үрдээх интириэһинэй быһыылаах таһалаах. Кини бу типичный биһи бу чоранабытар хоччо майгыннаабат көрөгү куту бу энтазиһы үөһэнэн сылдьар уонна үөһэнэн бу холобура илим хараҕа диэххэ ду уруһуй көрөбүт уонна бу ураһалыы ойууну көрөбүт уонна бу аллара этэ эмиэ намылхай хоҕостук атаҕар тиийэн синньээн барар бу чорон буоллана туоха майгынныыр диэбиттэр этэ Потапов бэйэтин суруйуутугар холобура былыргы түүрдэр котелларыгар майгынныыр диэн формата олох ураты диэн ааттыр. Бу архаическай көрүҥнээх буолуон сөп диэн этэр кини. Аны бу көрөр иккис чорооҥҥут Мэҥэ улууһугар Моорук нэһилиэгэр Суола үрэх анныгар олоро сылдьыбыт сүүнэ улахан улахан баай киһи аба уос дьорҕо идэлгин кийиитин чороонун көрөҕүт. Аба уос дьорҕо бэйэтэ 1680 1765 сыллардаах олорбута. Кийиитэ аата биллибэт. Онно бу баһын уҥуоҕун үрдүгэр бу маннык чороон көстүбүтэ. Бу 1930 аҕыс сыллаахха Боло Новгородов Кавинин буоланнар чинчийэн үөрэппит көмүүлэриттэн чороон буолар. Биһиэхэ музейга ол 38 сыллаахтан 1998 сылгалы көрдөрүллүбүтэ. 60 сыл көрдөрүллэн баран дойдутугар бу дьонноро кини дууһата эрэйдэнэр диэннэр төттөрү көмпүттэрэ, төттөрү кистээбиттэрэ. Онтон булуллубут чороон кырамтата ханна тиийбитэй? Булуллубут чороон дьиҥэр бэйэтин кытта ол көрдөрүүгэ баар этэ. Ол гынан баран хомойуох иһин ол ону бартын хомуйан илдьэ барбыттара. Ол кырамтата биһиэхэ хомойуох иһин хаалбатах. Бу үтүктэн оҥоруу буолар. Бу бата Потапов кинигэтигэр уруһуйданан көрдөрүллүбүтэ. Ону бу көрөгү куту бу былыргылыы эмиэ моһуоннаах чороон олох киһи илиитигэр бу тутаах курдук эрэ тутар атахтаах. Ону бу новодел бу эмиэ Протопопов Василий Егорович оҥорбут чорооно буолар. Бу икки былыргы чорооннор биһиги музейбытыгар 2013 сыллаахха киирбиттэрэ. Кинилэри археология, этнография отделын салайааччыта Попов Василий Васильевич туттарбыта. Бастакы чорон 2005 сыллаахха Таатта улууһугар Баайаҕа аттынааҕы Улахан Алаас диэн сиргэ буор булгунньахха эр киһи көмүүтүгэр булуллубут. Чороон өр кэмҥэ сытан деформацияламмыт, эркиннэрэ хаптайбыттар, маһа хатан эмтэрийэ сылдьар туруктаммыт. Көрөрбүт курдук, чороон ураты соҕус быһыылаах. Кини айаҕын диэки кэтирээн кэҥээн барар. Эркинигэр ортоку иитэ биллэрдик быгар. Иккис чорооммутун көрүөҕүн. Ойуутугар эргэтэ бу балана новодел сытар. Бу чороон Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгин Тимир Баппыт диэн сиртэн эмиэ ити кэмҥэ булуллубута. Бу чороон уратыта диэн атахтара туспа быһылан, быһыллан чочуллан оҥоһуллубуттар. Уһуллар уонна кэтэрдиллэр атахтаах чороон. Бу олох былыргы ньыманан оҥоһуу буолар диэн учуонайдар бигэргэтэллэр. Бу икки чорооннор көмүүлэргэ көнөтүк буолбакка сытыары сыталлар эбит. Кинилэр истэригэр анализтаан көрбүттэринэн үүт аһылык тобоҕо булуллубатах. Таатта чорооно бокуонньук ыҥыырын үрдүгэр, онтон Чурапчы чорооно бокуонньук уонна ох саатын икки ардыгар сытар эбит. Онон сиэттэрэн археологтар суруйууларынан бу чорооннор кэлин бокуонньугу, онтон кини ох саатын ууруллубутун кэннэ биирдэ ууруллубуттар. Бу икки чорооннор радиоуглероднай анализ түмүгүнэн 15 үйэтээҕи диэн быһаарыллыбыттара. Ол аата бу чорооннор быһа холоон эттэххэ 505-600 сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубуттар. Хатыҥ кытаанах материал буолар, онон уруккутугар бу чороонньуттар сүнньүнэн эр дьон дьартанар үлэлэрэ этэ. Ол гынан баран бу биһиги коллекциябытыгар баар чороон дьахтар илиитинэн оҥоһуллубут. Кинини хүббэһис үйэ саҥатыгар Татьяна Ивановна Анемподистова оҥорбута. Чурапчы оройуонун Хадар нэһилиэгэр олорбута. Кини 1970 сыллаахха өлбүттэн биһиэхэ информация бар. Бу чороон көрөгү курдук наһаа үчүгэй быһыылаах-таһаалаах, култаҕар истээх, наһаа чочуонай атахтардаах, сиэлинэн өссө курдаммыт үөһэ өттүгэр. Бу чороону 2001 сыллаахха Маркова Марианна Ивановна туттарбыта музейга. Кини бэйэтэ Чурапчы улууһугар Чурапчы сэлиэнньэтигэр олорор. Кини 1970-1980 сыллардаахха саха иһитин-хомуоһун коллекциялыыр эбит. Бэйэтэ бу былыргы иһиккэ үрдээх интэриэстээх эбит. Билигин уһанар кыргыттар хим бааллар. Ол гынан баран былыргытыгар, уруккутугар бу маннык дьахтар оҥорбута олох дэҥҥэ буолуохтаах. Тыһым бааллар эбитэ буолуо гынан баран биһиэхэ бу биир оҥоһук баар. Онтон билигин кэпсиэхпин баҕарар чорооннорум 2013 сыллаахха Государственная Дума депутата Константин Константинович Ильковскай журналист Федоров Василий Семеновичтан атыылаһан музейга бэлэхтээбит коллекцията буолар. Федоров Василий Семенович 1929 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка иккис Хаптаҕайга билиҥҥитэ Тылымаҕа төрөөбүтэ. Кини идэтинэн учуутал. Өссө эдэригэр сылдьан били 60 сылларга колхозтар бөдөҥсүйүүлэригэр, ампаардарга былыргы чорооннор хараллан түмүллэн сытар сирдэригэр оскуола оҕолоро дэбэ мэниктээннэр чорооннору адьаппыттарын көрөн, көрөн кини наһаа хараастыбыт. Оннук бу маннык буоллаҕына бу былыргы иһиттэрбит хомуостарбыт бараныыһыктар диэн оннук санааттан киниэхэ былыргы иһити мунньарга санаа киирбитэ. Тутан турар чороонум примерно 19 үйэтээҕи чоро. Василий Семенович кэргэним лаахтаабыта диэн кэпсээбитэ. Ол иһин булан бу мантан үчүгэйдик көстүбэт бу оһуора хэп. Маны биһиги реставратордарбыт холобура лааҕын бартын устаан, оһуорун бартын таһаараннар оччоҕуна дьэ үчүгэйдик көстүөх. Бу манан билин көрөрбүнэн холобура эмиэ бу туох көстөр уруһалыы ойуу көстөр уонна бу аллара өттүнэн эмиэ арыттаах сирдэринэн бу тараах ойуута түһэриллибит атаҕа үрдээх киэҥ бу кэтит атахтаах турарга табыгастаах гына оҥорбуттар. Чорохой да диэн туохха барсар, чохообул да диэххэ сөп, кини кыра кээмэйдээх. Уосанан маннык кыракый чорооннор ити 19 үйэҕэ наһаа элбээбиттэрэ. Ити 19 үйэ биһи ааттыыбыт хаамай чороон оҥоһуларыгар хаамай ыһыахтар уонна суолталара үрдүк буолан чороон ахсаана эмиэ элбэх этэ. Бу коллекция төрдөн биэс иһиттээх хомустаах этэ, олортон хүббэ алта чороон баара. Ол коллекцията араас сирдэттэн киирэр буоллаа дии. Холобура, Хороҕон Верхоянскайтан булбут эбит, онтон үксэ барыта Мэҥэ Хаҥаластар. Ну, араас-араас иһиттэр. Холобура, бу биирэ олох атын формалаах, атын быһыылаах чороон буолар. Бу атаҕа синньигэс эмиэ тутарга аналлаах. Бу былыр осынан чороон диэн туох рабочий аат диэн Потапов суруйар кинигэтигэр сөп рабочий чороон айаах, чороон ымыйаа диэн ааттыыллар эбит. Отуосина бу чороон диэн биһиги ыһыахха туттар иһиппит буоллаа дии. Бу күннээҕи туттарга анамматах иһит. Бу ритуальнай суолталаах иһит буолар. Бу иһиттэри бартын 26 чороону биһиги реставраторбыт Василий Егорович Протопопов бартын реставрациялаан бүтэрбитэ. Ол иһин кинилэри биһи выставкаларга хайдах барар көрдөрүөхпүтүн сөп. Оһуорун көрөгө кутуп барыта ураһалыы, наһаа аккуратныйдык бу үчүгэй илиилээх маастар оҥорбута көстөр. Онон бу олох 19 үйэ саҥата буолуон сөп, 18 үйэ бүтүүтэ буолуон сөп манык чороон. Өссө биир чороону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу сарбынньах ойуулардаах чороон 19 үйэ бүтүүтэ, 25 үйэ саҥата буолуон сөп. Кини хомойуох иһин хантан кэлбитэ суруллубатах, информацията суох. Ол гынан баран кини интэриэһинэй диэн бу сорох маастардар бэлиэ хааллараллар эбит. Бу манна холобура көрөҕүт бу түөт сиринэн мас лабаалары өрө көрбүт мастар уруһуйдаммыттар уонна уруһуйданыахтара да хаһыллыбыттар уонна бу кириэстии туруоруллубут бэлиэ баар. Бу маннык бэлиэ дэҥҥэ да буолар көстөөччүк. Бу көтөр туга буолуон сөп. Онотон сорохтор уруунаҕа майгынаталар. Урук Попов Семен Романович биэхэ бу музейбыт доҕоро курутун кэлэр краевед Сиэдэрэй Сэмэн диэн кэлээччи кини буолана бу туһунан чорон туһунан ыстатыйа таһаарбыта баар. Онно кини бу бэлиэлэри уруунаҕа майгыннаппыт этэ. Онтон бу маннык көрөгү куту бу холобура эбэтэр ым буква буолуон сөп, убугутук умса турурдаха, эбэтэр омуктуу в курдук эмиэ көстөн кэлиэн сөп. Онон бу өссө даҕаны сүрдээх элбэх үлэни эрэйэр, элбэх чинчийиини ыытыахха наада бу бэлиэлэри быһаарарга. Көрөгү курдук бу манна ханна да арыта суох, бүтүннүүтэ бу оһуор түһэриллибит. Бу ортотугар саамай кэтириир сиригэр бу илим хараҕа көстөр. Уонна бу манна хаахматтыы түһэриллибит эмиэ бу холобура от ойууларбыт бүтүннүүтүгэр эмиэ бу эппитим курдук бүтүннүүтүгэр бааллар. Кини бу аллара өттүнэн эмиэ бу от ойуута эмиэ кэтит атаҕыгар бу кэлэн маннык түһэриллибит. Бу сүрдээх үчүгэй оҥоһуктаах эмиэ буочара олус табыллыбыт уруһуйдаах чороон буолар. Бу хас биирдии чороону киһи эргитэ сылдьан көрдөҕүнэ бэйэтэ туспа поэма диэххэ сөп, куйаар. Манна киһи төһө баҕарар били фантазиятын холбоон арааһы толкуйдуон, ханыан, кэпсиэн сөп. Онтон бу көрө чороонноргут аныгы маастардар үлэлэрэ буолаллар. Кинилэр былыргы чорооннору үөрэтэн, быһыыларын-таһааларын, ойууларын, оһуордарын үөрэтэн, билиҥҥээҥҥи диэри бу бэйэлэрин оҥоһуктарыгар илдьэ сылдьалларыттан киһи олус үөрэр, кэрэхсиир. Онон биһи улахан эрэллээхпит, элбэх үйэлэргэ биһи чорооннорбут үөрдэ, көтүтэ уонна кэрэхсэтэ туруохтара диэн.